wami egameni lika Jesu ngiyacela siphinde sibuyele kuleni Luke chapter 1 verse 48 to 55 sibuke lokunye sokukhulumile umfundisi ukuthi na Miriam intombatana kufuneka ifike esigabeni lapho khona iba nayo iprayer so lapha sibuka lengoma elwa nguMiriam lecishe ifanane neyaHana kuthi na ufike enzaweni la khona uNkulunkulu so ubone ama miracles akhe kunengoma lephuma la ngekhathi lekwenda nawe uthi prophet nekuthi utibone kwekuthi mbamba bowuphasikwani ukuthethwa kubeka phi uNkulunkulu ngoba injongo yekuthi bese siya rejoice sibonge ukuthi Nkosi ungithethela wangibeka la ungahlali one place Inkosi nibusise ngiyacela ke asifundzele sisi Luke chapter 1 verse 48 sitawuphuma masishana Luke chapter 1 verse 48 Ngobe ungikhumbulile mina encekukade yakhe leyethelelekile Ngiyathanza ukuthi lapha Mary so wahamba efika ezingeni lapho khona atibona kwekuthi bengingasilutho I was just a handmaiden bengilow kakhulu kodwa wena ufike wangiphakamisa uthi ngifike ngingadiwa la ngingasinabani nangifika kuwe kodwa wena songwende kwekuthi kuyawatiwa from generation to generation kuthi there is a girl yaphila holiness waze uNkulunkulu waletha umsinzisi ngayo uthi ti ema generations bekumele sishiye legacy kuthi ema generations lasilandzelako abone kwekuthi kukhona labadwebile line nangabe sihlangene naye embamba kukhona lokutawusala kube ngumlandvo kokuthi uke waphile emhlabeni God bless you asichubeke futhi kusukela lamuhla tonke titukulwane tiyawungibita tithi ngibusiseke all generations shall call me blessed uyathi kwekuthi na uthole Jesu nasekhaya kuba nemehluko nangabe ekhaya ukhanza kwekuthi kukhona into leongatendi tiyabuyiselwa tina babone kwekuthi kukhona into lehlukile bekumele shiye from generation kuthiwa le generation nale generation kufuneka siyithelele wethembe thina ukuthi uthelelele naleni ithelelele kubethi generation in between lekhanza kusayimtholi Jesu amen qhubeka sisi Ngobe simakathe ungendele tintfo letinkhulu libito lakhe lingcwele ubonakalisa sihawu sakhe kubo bonke labamesabako kusukela etitukulwaneni kuya etitukulwaneni welulile sandla sakhe lesinemandla qhubeka sisi welulile sandla sakhe lesinemandla wasakata labatigcabhako enhlitweni yabo ngifuna sale sihamba kubeka wehlisa emakhosi lanemandla etihlalweni tawo waphakamisa labatselelekile wesuthisa labalambile ngalokumnanzi waqosha lo uNkulunkulu kukhona tintfo lesihambe sitithola nasihambe naye awumane nje uhambe yaba nangabe uhlangene naye kunento lofike uthi na uyitholile ikwende kwekuthi ungafanani nekusonza uve kwekuthi ukhona lo muntu lo ushintshile empilweni uyabona na ubona nakakhumbula ukuthi ngalesikhathi ngibaleka nalomntwana kwakune Herod abhokile kodwa uyinqobile letinto letendekako tenda lama miracles enda bese uyasima ekukholweni umuhleti indzawonye wangaboni lutho angeke umati uNkulunkulu uyabonwa ngemehlo naloma longamati uyambona ukuthi yebo usamkhuluma kodwa kamati ufune kuhambe naNkulunkulu lomatiko manje isikhathi siphelile sekuhamba nefake isikhathi siphelile sekuhamba naNkulunkulu lo umuve ngetheory thola wakho lotabe suba nelihubo ngayo njengoba sho Miriam wasinkweli nehashi ukuphose usho ngoba usuke emuva nabani naMoses umbonile nakuthi utawubulawa wambona nakawubekwa lapha emhlangeni wambona futhi nakatholwa inkosatana wabese uyagijima ufika ukuthi angikufunele lo ngamana kugatsele lo ngumHebheru uhambele endlela usinamhla sifike la
uvulekelwa ndlela olibovu ngoba lo nkulunkulu wenda tintfo letinkulu. Haleluya. Chubeka sisi. Wesuthisa labalambile ngalokumnanzi. Akanalo liphuya lo nkulunkulu. Uthi noma ngabe ungefika uhlupheke kwani, kodwa na uhambe naye utakwesuthisa. Chubeka sisi. Waqosha labanjingile bahambe bade lutho. Chubeka. Usite inceku yakhe Israyeli ngekukhumbula umusa wakhe. Njengobe akhuluma kubokhokho bethu kuAbrahama nakuto tonke titukulwane takhe kuze kube awuphindze lapho ke. Usite inceku yakhe Israyeli. Yebo. Ngekukhumbula umusa wakhe. Nyalo uyakhumbula kwekuthi waba nemusa uNkulunkulu kuIsrayeli. Wahamba naIsrayeli noma afikile eGibhithe kodwa waphindze waphuma naye. Uyabona ukuthi le tintfo le history lekahamba naye uhamba wambona uNkulunkulu. Qhubeka. Njengobe akhuluma kubokhokho bethu kuAbrahama nakuto tonke titukulwane takhe kuze kube ngunini. Yebo. Verse 56. Maria wahlala na Elizabeth tinyanga letingacishe tibe tintatfu wase ubuyela ekhaya. So ufike kuElizabeth ngishito ngathi ufuna uye kumuntu lobone lento nawe loyibonile, ungayi kumuntu longakazi wambona ukuthi uphethe ngoba utakwedukisa. Nake ngithite ecaleni nake fika Maria athole lo mlayeto ukuthi ewe nobusisiweyo waba confused ngoba abemangele ukuthi ithini lengelozi. Kodwa nake suka enyuka ya Elizabeth wathi nake fika waprofete waconfirma lokushiwo ingilozi. Wabese uyayibamba lento washintsha. Wathi khona lesengikutholile sengi-encouraged waqhubeka nenkonzo yaNkulunkulu ngoba asabambi encouragement. Ungahambi kule ndlela ungakefiki la khona netintfo lebedikhanze tikakile ugcina ungadadi ungayitholi answer. Kunema answers la. Ungahambi ngathi ublind uhamba utholile uNkulunkulu baba. Inkosi nibusise. Chubeka ke sisi. Kutalwa kwaJohane umbhaphatisi. Safika sikhathi sa Elizabeth sekubeleka wabeleka umfana. Bomakhelwane netihlobo takhe beva ukuthi inkosi imbusise kanganani bajabula kanye naye. Ngelilanga lesiphohlongo umntwana atelwe beta ekusokweni kwakhe. Base batawumetha ngelibito leyise lelanguZakhariya. Kodwa unina wathi cha, libito lakhe kutawukuba nguJohane. Bathi kuye, ingani kude ngisho nasinge sihlobo senu lesinaleli bito. Base bakhuluma neyise ngetandla bambuta ukuthi yena ufuna lo mfana ethiwe ngelibito ngaliphi libito. Amen. Ngicela ufunze ke sisi Exodus 34 verse 6 sesiyavala bazalwane. Ngifuna ukukhuluma ngale mercy yaNkulunkulu, God of mercy. Unemusa lo nkulunkulu. Hamba ufike emseni udiscover he is a God of mercy. Funza sisi. Exodus 34 verse 6. Simakathe wendlula embi kwakhe wamemeta wathi, Simakathe, uNkulunkulu onesihawu nemusa. Uyephuta kuthukuthela anze ngemusa nangekwethembeka. Ubendela umusa labatinkhulungwane athethelele emaphutha nalokubi netono. Kodwa ngingeke ngihlale ngingajezisi lonelicala. Ngijezisa abantwana nebatukulu ngetono tebatali babo kuze kufikelele etitukulwaneni sesithathu nesesine. Amen. Uma uhambe nalo Jesu, he is a God of mercy. Ngithanda le part lethi what he introduce kuMosi wathi I am the Lord God, merciful and gracious, long suffering, and uthi abundant in goodness. Uthi God is a God of mercy. Uthi nangabe uhambe nami, na uhambe nami, uthi ngiyawubusisa titukulwane ngetitukulwane takho. Asikahlale lide la. Noma ngabe bangahamba beduke kodwa nakuhlete enkosini itawulanza titukulwane ngetitukulwane. Uyawuthi sowufile babuye abantu bakho.
babuye sekude make enkonzweni sebengadiwa nangumuntu sikubonile lo babuye kodwa ngoba this God is a God of mercy asihlale kulonkulunkulu lo nkulunkulu lothi noma usekho kodwa solo la ngemuva emandla akhe asebenza ngalesikhathi bantu bangcwatshwa baphelele bangakholwa thine asiqedwa sinyakade emathuneni njengoba siJosefa ningawashiya emathaba ayakhuluma la wethu ngoba sina uNkulunkulu he is the God of mercy uhamba nathi from generation noma ngabe lihamba libandla lingene phakathi emgodini kodwa the God of generations utalivusa lelethu ezwenge sibambe yena mbamba simbambe kungathi sekuyumdlalo he is the God of generations uma ngabe kuhamba kwangena sitha utasimangalisa this merciful God utabavusa avuse bafana lebadle ama drugs babuye sihambe sawushumayela lapha etshwaleni sakhanza abafana labahle bahleti ngifike ngangena emkhathini wabo bathi hlala makha wena awusichwensi ngahlala emkhathini wabo ngathi ngiyanithanza bathi sibhajiwe bayeta they are coming back bathi sibonga kutosilanza la let's go out singahlali asihambe silanza the God is the God of all generations asimsebenzele lo singahlali esontweni utawuphola khumbula ukuthi this is a merciful ayigcini kuwe le mercy nalabanye iyabafuna let's go out and silanze bantwana baNkulunkulu he's the God of all ema generations basetawufika labanye ngabo laba prophet balenkonzo umelele generation umelele ama generation nyalo njengoba konke kuyabuthwa konke kuyaphela kukhona labetako njengoba sihlala la isizwe sitothandaza silenza laba bema generation etshwaleni lo munye nihlushwa yini sinikiwe ukuthi the God of mercy